Ya, saya si PI sebutannya. Ya, beginilah nasib orang susah. Siapa? PI nama saya. Oh, Aki PI. Aduh. Hidup dari dulu susah terus. Emang susah, Ki? Susah saya, Bang. Emang pengen kaya? Ya namanya hidup mah pengen, saya pengen kaya mah. Pengen kaya mah gampang, Iya. Bang. Kenapa itu, Bang? Cuman duit ongkos 30.000 doang kalau pengen kaya mah, Ki. Oh, kalau pengen kaya cuman ongkosnya 30.000. 30.000. Waduh, ada yang beli kangkung. Ki, kita lihat ada yang beli kangkung. Jual, Ki, pengen kangkung mah. Jual, aduh. Jual. Ye, jadi jogetin. Jual, Ki, emang namanya Beli jual. Kangkung. Bermodal. Alhamdulillah, makasih ya. Aduh. Atau gue beli kangkung kali. Ini baru saya ikat, ntar gue bubar lenong habis gue kangkungin belakang. Iya. Hidup dari dulu susah. Sebenarnya mas saya nerusin mertua saya yang lelaki. Mertuanya dulu dagang. Mertua saya dagang dulu jual kangkung. Oh, jadi turun sama mantu. Turun dari mantu, saya punya bini. Punya bini satu lagi bunting. Lagi mengandung hamil. Mengandung hamil. Iya. Udah 6 bulan. Mana kangkung saya belum laku lagi nih. Belum laku. Belum, Bang. Coba iderin, Ki. Saya udah milir ke benteng, belum juga laku. Di sini mah, Ki, jarang yang makan kangkung. Oh, jarang makan kangkung di sini. Soalnya di sini mah kan banyak pohon kangkung, banyak kebun kangkung. Iya, iya. Aki ngejualnya di sana no ke Kronjo. Ke Kronjo? Iya. Oh, di sana mah nggak ada pohon kangkung ya? Nggak ada, iya. Aduh. Punya mertua sebenarnya perempuan sangat benci Ki sama gua. Emang. Ya mau gimana lagi, emang hidup susah. Namanya orang hidup susah mah pasti didengkiin aja ya. Jangan pula sama mertua, sama saudara juga sekarang udah kagak diaku gua, Ki. Coba kalau kita kaya mah. Coba kalau gua kaya mah, namanya anak bisulan aja datang ke rumah gua. Nah itu. Minjem duit. Saking susah ya. Saking gua susahnya, jangan pun bisulan, kaki borok juga pun kagak ngelongok-ngelongok gua. Sampai perut busung juga nggak bakal Sampai ngelongok. busung sama nggak ngelongok gua. Kesian amat, Ki. Aduh. Ya, mau dikata bagaimana lagi? Emang jual kangkung kagak ada yang beli. Bagaimana saya nasib nanti ke pulang ke rumah? Coba keliling, Ki. Yaudah, baik kalau begitu saya mau keliling. Iya, siapa tahu. Walaupun saya keliling, walaupun kagak ada yang beli, tetap saya bakalan pulang. Atuh akinya sambil teriak-teriak. Teriak? Lah ya kangkung. Oh, kalau kata tukang dagang mah kangkung. Kangkung. Iya, barangkali ada yang berhentiin Iya. gua ya. Bapak bekangkang, emak melengkung. Wah, iya. Itu mah kode malam Jumat itu mah. Iya, malam Jumat ini ya. Ya, kalau begini caranya saya keliling, walaupun nggak ada yang beli, tetap hati saya mah, pandangan saya tetap ke istri. Sedih. Bagaimanapun saya pulang, saya khawatir sama istri saya. Istri saya sudah hamil. Bagaimana nanti saya pulang tidak bawa uang? Pasti saya bakalan digebukin sama mertua saya. Saya jualan kangkung. Jatuh di kongsi. Hidup saya sebatang kara tanpa keluarga. Saya tinggal bersama istri. Begini amat nasib saya. Keluarga banyak, tapi tidak ada yang mengakui saya. Saya mikir istri saya sedang hamil, apalagi nanti kalau udah lahir. Begini apa nasib saya? Pengen makan enak, sebenarnya saya juga gak mau nasib seperti ini. Mau dikata bagaimana, nasib saya sudah tidak akan berubah. Tidak ada yang membeli. Ya, bajang, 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 bertali sutra. Ya Tuhan. Kalau bakarlah tulang, bakarlah tulang, bau Saya pulang mikirin, udah pasti mertua saya mencaci maki lagi saya. Baiklah, kalau begini, walaupun saya nggak laku, tetap hari ini saya pulang. Karena saya memikirkan istri saya sedang mengandung. Banyak orang ini. Saya yang dinamakan Mak Munah. Hidup saya memang begini, orang susah. Ya, begini adanya. Punya anak satu lagi bunting. Udah 5 bulan buntingnya. Ono lakinya, aduh ampun dah gua. Disuruh mencari, punya, aduh tuh mendingan aja ada yang kasihan. Dari Bang Andri, makasih Bang Andri. Dari Betawi Lawon ini. Lawon apa ini? Terima kasih Bang Andri. Aduh mendingan ini buat beli beras, ini dari kasihan. Kali ada yang mau nambahin gak ini? Ah, entah. Aduh, no mantu kali usaha pulang bawa duit banyak bang. Mana pulang bawa duit paling 7.500. Beli beras juga kagak cukup kok ya, duit segitu mah ya. Ini lo kita makan garam tiap hari ini. Bagaimana ini atau mantu? Aduh, lama jasa pulangnya. Ono anak lagi ngebungkel mulu ngerasain pala. Habis dia ngerasain perutnya bunting. Ya moga-moga aja tuh anak oroknya sehat. Saya emang ngedoain aja anak saya, cucu saya, biar beranaknya normal. Tuh. Emang kenapa sih ngoceh mulu didengarnya? Emak mikirin elu nong. Kenapa saya dipikirin, Mak? Yah, atuh elu, ntar ini bagaimana beranak duitnya. Iya, Mak, Bang PI kerjain begitu doang. Ini anak saya, Bang. Atuh, ini anak kecilnya bandel, Bang. Kata saya suruh sekolah, pacaran mulu nih anak. Aduh, Mak, atuh bagaimana, Mak, emang jodohnya udah begini kan? Akhirnya tuh bunting duluan tuh anak saya. Mak, tiap hari nih pacarannya di gombolan lulu. Ini abang kemana, Mak? Laki kita ini belum pulang-pulang. Udah lu jangan mikirin laki lu doain aja laki lu pulang bawa duit banyak, jangan mikirin laki. Lu pikirin tuh perut lu. Atuh ini kita pengen makan ini, Ma, pengen makan kebab, Ma, ini kampung Melayu. Emang lu pengen makan kebab? Ngidamnya pengen makan kebab. Lah itu mah bacot emaknya aja itu mah pengen. Beneran, Ma, itu mah pengen kita, Ma. No, lu minta sama Bang Andri, no kali dibeliin kebab. Bang Andri, ada buat ini orang bunting. Mana orangnya? No, ada kita ngidam nih, Bang. No, kali ada no, Pok. Ada yang mau ngebeliin anak saya kebab. Nggak apa-apa, Pok. Jadi kita mah seblak yang kecil aja, yang kecil nggak apa-apa biar nggak ngeces anaknya. Tuh. Ngecesnya jelek pantar. Kenapa? Itu ngeces-ngecesnya. Nih, daripada lu ngecoprak, emak juga ngecoprak. Mendingan kali aja ada yang kasihan sama kita, iya. Ngapain kita hiburan. Hiburan, Mak. Iya, kali aja ntar ya. Ada yang ngebagi duit buat lu beli seblak, beli kebab. Iya udah, Mak, ngikutin Maya dah. Mana pinggang pegel begini, abang belum pulang-pulang. Wah, kayaknya anak lelaki ini main di pinggang aja sih. Iya, Mak. Kali ada Bang Andri namanya. Bang Surya. Dari Betawi Lawon. Bang Arab, jambu hijau jatuh di tanah. Betawi Lawon, Batang Andri, Betawi Lawon. Cipirada buahnya layu. Batang Arab, Bos Maro. Jambulah hijau jatuh di tanah. Betawi Lawon, Bapak Tata. Bapak Tata. Pikir ada, jangan terlalu. Pikir ada, jangan terlalu. Kalaulah jodoh masa kemana? Tuh orang bunting nih, pengen joget nih. Kita lagi ngidam nih Bapak Tata. Bapak Tata. Layang-layang terbang melayang Bapak Tata. Jatuh di kongsi, di gambar wayang. Bos Bang Gibran, siapalah bilang tidak disayang. Terima kasih Bapak Tata. Kebeli nih mas seblak duanya Bapak Tata ya. Ini empok nggak mau nambahin empok. Pok, kita pengen disawer ngidam ini. Bang Arab. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Buat tuan rumah. Beruang ada gajah di ruang. Buat Tata. Gajah mati ditanduk kambing. Ali bewok, Ali bewok, Ali bewok. Di ruang ada gajah di ruang. Bos Maruf. Jangan dibuang. Bapak Gana. Buat Betawi Lawon. Kalau ini jatuh di tanah. Yang sakit rindu bukannya Baba Tata, Baba Tata. Sakit rindu bukannya main, aduh Baba Tata. Obat yang manjur kalau bertemu. Buat Betawi Lawon. Buat Bang Andri, Bapak Tata. Biru-biru bukan kae. Kembang melati jatuh di tanah. Bapak Mansur, Mansur. Sakitlah rindu bukannya main. Bapak Mansur. Sakit rindu bukannya main. Bapak Mansur. Betawi Lawon yang punya Rolupang. Dari mana datangnya lintang? Bapak Mansur. Bapak Mansur. Dari Lasawang turun ke kali. Bapak Mansur. Bapak Tata. Dari mana datangnya cinta? Terima kasih buat Andri Betawi Lawon, buat Bapak Tata. Tuh, no. Iya, Ma. Mendingan aja lu ada yang kasihan. Iya, Tadi lu pengen apa? Bapak Tata, kita pengen beli kebab, kebeli Mak, dua mama ya. Tuh, makanya kata Mak juga apa? Kawin sama orang punya. Pengen- Jangan sama orang susah. Ya, Tuh, lu pengen jajan aja kudu dibagi sama orang. Orang kita cintanya sama Bang PI. Sekarang mah nggak ada orang makan cinta itu bisa kenyang. Tuh lu bunting tuh bagaimana tuh perut sampai lapar begitu. Ma udah nasib saya begini kali Ma. Mau diapain lagi Ma? Jangan dibilang nasib, itu emang pilihan lu. Tuh. Iya emang kita cintanya Kata Ma Bang juga PI. apa kawin tuh sama orang babakan asem. Yang siapa namanya Ma? No Bang Andri, no dia mau orang punya. Bang Mendingan Andri. aja lu ntar dibikinin kontrak kan Bang sama Andri, dia. ntar kawin ya kalau saya udah beranak Bang ya. Mana ada yang mau, lu udah bunting begitu. Nih gue mau ngedoain ya lu biar beranak, udah lu bercerai sama laki lu. Bercerai atuh ntar kasihan Ma anak kita Ma. Bodo amat sekarang mah jangan takut jadi janda nong. Emang Ma ngajarinnya jelek amat. Ma ngajarin anak orang yang bener-bener Ma. Percuma lu punya laki kalau begini susah melulu. Iya mau kita kenyang nangis. Abang Alik, bola. Mak, ini abang batang hidupnya kemana ini? Laki lu no lagi usaha, usaha mendingan bener kali Ma. Ya, Kita kasihan Ma, be begitu kan sama laki Ma. Lu kasihan, gue mah kagak kasihan sama laki lu. Ih, Ma begitu amat Ma, begitu-begitu gak itu calon ayah anak saya Ma, anjing. Tuh, belangsak ya kawin sama dia Ma ya. Ma, kayak suara abang Ma. Kayaknya udah pulang Ma, abang Ma. Waalaikumsalam. Iya bang. Abang pulang bang, di Neng kangen. Iya bang. Abang dari mana emang jam segini baru pulang? Atau mencari sih, mencari bang. Abang tadi muter dari Benteng. Dari Benteng bang? Iya, muter ke Cikoko. Muter. Nyasar ke Kalideres. Abang nggak pakai sendal muter? Kagak. Ini abang, belangsak amat bang hidup kita. Aduh. Emak ada emak. Itu emak tuh. Mak. Ada tuh mak. Pulang saya. Sebodoh amat lah mau pulang atau kagak. Itu mah laki kita mah udah pulang mah Haji. Begitu amat mertua. Lu pulang bawa apa lu? Tadi saya bawa jeruk sama anggur. Oh buat bini lu. Iya buat bini. Pas di jembatan kepleset jatuh. Nggak tahu kemana itu. Oh tuh. Tuh. Ini mak orang bunting liat biruan mah gesit. Alhamdulillah buat Bang Terima kasih, Andri. Bang Betawi Andri. Lawon tuh sebut-sebut. Iya buat Betawi Tuh dia Lawon mah ya. kasihan sama lu. Iya bang, kita dibagi duit nggak apa-apa bang, kita ambil Iya, ya. kantongin aja. Iya. Ini mah buat jatuh si Dinda ini mah. Di pegel. Ini mah belakangan. Bentar kita mau pulang ya. Iya. Bang, itu abang jualan laku nggak bang? Ya, abang pergi bawa 5, pulang bawa 5. Ada 5 bang. Ini masih utuh. Ya Allah kasihan amat sih bang. Mantu. Pulang saya. Aduh. Lu pulang bawa duit. Nah bang ditanya bang mama. Mertua gua tangannya bawa bawang. Tadi bang habis Aduh gua mau masak gas habis. Gua pengen beli gas. Lu punya duit kagak? Duit? Iya. Ya mah boro-boro saya pulang bawa duit. Lah lu dagang pulang masa kagak bawa duit? Lah itu kangkung aja masih utuh. Lah lu mah bukan dagang kali mah. Ya dagang. Abang ngelancong kali bang kalau mau janda. Ya, janda yang mana lu lagi? Oh no jandanya di sono no bang no, yang di pinggir jalan no, pinggir per meter tuh bang banyak bang. Ilok, bini Tuh kata gua juga apa? Kawin sama orang yang punya. Tuh begitu tuh, laki berangkat begitu pulang kagak bawa duit. Atau pemikir mah kita udah nikah sama abang seneng rupanya belangsak bang. Tuh laki pilihan lu yang cinta tuh makan tuh cinta. Ya Ya, mak, mak. saya mah sekarang aja susah. Gua mah kagak demen jasa sama mantu. Banyak juga bercerai tuh sama anak gua. Saya mah di sini doang mak, susah. Aslinya? Keblangsak. Aslinya sama bang, di pegel. Waalaikumsalam. Lah. Deh. Iya. Bang itu siapa bang? Ini tadi ketemu di perapatan Kalideres ini. Tuh kan. Ayo mau beli kangkung bapak lo. Tuh bang ada yang mau beli kangkung bang. Tuh alhamdulillah tuh bang. Masih ini. Wih lah baunya kayak karet kebakar nih orang. Nih. Bang abang mau beli kangkung bang. Udah buruan bang, borong Bang, aja. borong ya bang. Borong Kita, bang. Ya, udah. Borong udah bang Iya, lah. kangkung ini. Udah bang duitnya buat saya beli gas, gasnya habis ini. Ini kangkung tinggal segini bapak lo. Iya. Udah bang lah, udah borong aja bang, biar kita kebeli ono bang. Lah, ini terus gimana kangkung ini nggak jadi? Ntar dah saya balik lagi ya bapak lo ya. Balik lagi? Iya. Ya, boy lah, boy amat. Jipet begitu bang, Bang, belinya bang. ini kagak jadi beli kangkung ini. Ya ilah. Abang belum mandi kali. Emang 3 hari gua nggak mandi. Ih, bagaimana mandi mau beli? Tuh. Kangkung udah ada yang nawar, sampai pergi lagi tuh tukang kangkung yang beli. Ya dia mah emang kedoyanannya makan daging kali mak. Iya. Atau lu usaha apa kek, bisnis apa kek biar pulang bawa duit. Bisanya ngeluh mulu sama keluarga. Kemarin saya udah usaha mak, kerja di bandara kata mandor, nih bagian lu kerjanya bagian buangin benang. Oh di konveksi. Di konveksi yang namanya kerja rapi, saya turutin. Kata mandor, kata PI lu kerja katanya bagian buangin benang. Oh lu masuk kerja tuh? Iya masuk dari jam 7 pulang jam 7 namanya 12 jam. Saya dari pagi saya buangin benang aja tuh. Benang dibuang? Ya namanya kata mandor lu buangin benang. Nah, terus kata mandor apa? Pas nyampe saya diomelin. Aduh. Lah emang kenapa diomelin? Gimana Langsung sih, dikeluarin. Iya, kan begitu bang. Kalau kata dia mah kalau buang benang tuh baju yang sisa benang dibuangin, bukannya benang diguntingin dibuangin. Kali bang maksudnya. Iya kalau maksudnya mah diguntingin. Lah kenapa lu bego amat? Jadi abang bukan diguntingin. Ya habis kata mandor kata kerjaan disuruh buangin benang. Jadi benang yang lu buangin? Benang yang saya buangin. Waduh. Atau abang itu mah yang geblek. Dia kata gua mah minumnya air comberan kali ini mantu nih. Geblek begini nih. Mana gaji gede lagi 70.000. Bang. Bang. Tenang. Pinggang neng panas. Nih mantu ya. Nih gua ngomong sama lu ya. Kenapa? Nih anak gua sekarang kan lagi bunting. Iya. Ya. Nih anaknya nih belum makan nih. Kalau mau tahu pengen nyusu, pengen jajan, atau lu pulang kagak bawa duit bagaimana lu? Iya bang. Lah kemarin duit 4.500 habis. Itu mau buat beli garam, makan sama garam. Bini lo. Abang tega. Kan kemarin titipin 4.500 harga seminggu. Abang. Emang habis? Atau sekelewatan juga Betul udah kayak itu. langsung habis Oh, bang. Emang ada itu duit segitu buat harga seminggu? Ya habis bagaimana, Mak? Mak, Emang nih. Tuh kata gua juga apa nih? Nih, dengar sini ya. di mak, atuh pelan-pelan mak, atuh Mak, kita iya. bebuntingan mak. Gua nggak mau tahu ya. Ntar lu kalau udah beranak lu cerain tuh laki lu. Gua kagak mau ya. Lu berumah tangga apalagi kayak begituan. Orang susah, orang belangsak. Ih, lu kapan majunya? Lu kapan hidup enaknya lu? Gua dengernya lu susah mulu. Bekal gua punya anak bekal. Oh, Mak. iya, Ih, Mak. mak. Ya, Ah, abang nyebut orang apa? mau usaha apa kek bang? Biar emang gak marah-marah melulu pegel. Ya, Neng. Bang, Kenapa? di perut Neng ini kram, berok, ngentek, pinggang panas. Kemarin jambu klutuk habis itu. Jambu kelutuk atau keras bang Neng makannya. Kemarin lu minta jambu klutuk sampai gua dikepung sama yang punya. Ih, kita pengen makan jambu monyet bang. Jambu monyet. Iya, Waduh. ada bang. Mana di sini kagak ada lagi. Tadi abang di benteng. Udah lu jangan damai mulu berdua lu. Atau lu usaha apa kek? Nih laki nih. Nih, mantu. Ih, Mak, jangan begitu kesel mak. ngeliat, sebenarnya mah kesel ngeliat lu. Mak, jangan mak, laki kita kasih mak. Lu bagaimana kayak lu ngeliat anak gua? Mak, udah jangan domelin laki kita mak. Emang nasib kita begitu mak. Mak, jangan domelin mak. Laki kita kasihan mak, jangan domel-domelin mak. Mak, saya lapar bang. Mak, jangan domel-domelin mak. Atuh lu mah atuh usaha apa kek atuh. Kita mau biarin mak. Mungkin abang belum rezekinya mak. Nih, ntar lagi mau ke kebak bini lu. Abis ke kebak ntar lagi bini lu beranak. Biaya dari mana? Lu mah kudu ngemis sama orang-orang. Hah? Bang, Mak. Bukannya saya mau usaha atau tidak usaha. Saya udah mencari di mana letaknya uang. Saya bakal cari nggak bakal ketemu. Emang dasarnya nasib saya seperti ini, Mak. Apalagi istri saya sebentar lagi mau melahirkan. Mungkin nanti anak saya lahir bakalan jadi orang kaya, Mak. Mak harusnya ngedoain. Orang kaya dari mana? Lu ada keturunan susah. Ya anak bagaimana keturunan lu biar menjadi kaya? Ya mungkin nasib saya seperti ini. Mau dibilang apa lagi? Hidup kita udah susah. Jangan nangis ya. Hapus air mata. Jangan kau nangis di depan abangmu kan. Emang udah nasib kita begini. Abang udah usaha mencari uang. Suatu saat nanti kita bisa berhubung. Suatu saat nanti anak kita udah lahir. Mungkin udah bisa berubah derajat kita. Jangan pikirin omongan emak. Sampai kapanpun abang tetap pulang. Udah, mendingan lu berangkat lagi dah. Usaha kek lu cari kerjaan kemana kek. Ih, pulang kagak bawa duit, pulang kagak bawa duit. Gua liatnya lu udah minggu-minggu ini lu pulang kagak bawa duit melulu lu. Hah? Nih, pendari kan udah pada kosong, dapur udah pada habis isinya. Bisanya cuma ngeluh air mata doang. Ih, Habis bagaimana, Mak? Saya mau kerja juga ijazah saya nggak punya. Pendidikan pun saya tidak teringat di otak saya. Neng, no mendingan lu kawin sama Bang Marta no sekalian no lah, pegel gua. Mau kawin sama anak saya mau, Bang? Udah mantu sini mantu. Udah lu mabur kemana ke lah? Lu cari kerjaan no gudang banyak no manggul-manggul ke. Abang mencari dulu ya. Kamu diam-diam di rumah. Doakan abang di luar sana. Semoga abang mendapat rezeki. Walaupun halal ataupun haram tetap abang membawa uang. Tetap abang mencari uang untuk kelahiran Neng. Mak, Iya mantu. saya izin. Doakan saya untuk mencari uang. Ya gue izinin lu biar pulang bawa Semoga, duit. Neng. Bu, saya nitip anak saya yang ada di kandungan anak ibu. Jangan pula saya tinggal. Insya Allah kalau saya kembali, saya bakal bawa uang banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, lu benahin tuh dagangan laki lu. Udah lu jangan nangis mulu. Sabodo amat, pegel gua ngeliat lu. Jauh sudah perjalanan saya. Entah tahu ada di mana saya. Rasanya capek, lelah. Saya mau istirahat dulu. Aduh, capek saya. Kok gelap? Di mana saya ini? Siapa kamu? Jangan takut. Wah. Siapa? Sini, dekat, dekat. Saya yang. Kenapa kamu, Dek? Saya pengen berubah nasib saya, Eyang. Saya memang melihat gerak-gerik kamu. Kenyang disakitin, dihina. Benar sekali, Eyang. Kalau kamu memang berubah nasib, Pengen saya, Eyang. Asal kamu bisa tabah. Apa itu? Kamu siap? Tetap bagaimanapun saya bakalan siap. Saya pengen berubah nasib saya, pengen jadi orang kaya. Kalau memang ada siap berubah nasib, Iya, saya. Ambil kain kafan yang ada di pojokan. Wahahaha. Kok kain kapan yang? Iya. Andai kamu ingin punya uang banyak. Iya. Ingat, cari rumah yang kaya. Kamu pakai jubah. Di saat ada rumah orang kaya, saya pakai jubah ini. Iya. Kamu pakai, kamu ingat susah dicaci maki. Betul, Eyang. Jadi saya harus memakai kain kafan ini di saat saya melangkah ke rumah orang kaya. Iya. Silakan tinggalkan tempat ini. Baik, Eyang. Apapun rintangannya, saya akan penuhi. Wah. Saya pengen berubah nasib saya. Wah. Saya tidak mau terhina. Wah. Baik. Biar bagaimanapun, saya bahkan mau berubah nasib saya. Saya kecewa sama mertua saya. Baik, hari ini saya mencari rumah orang kaya. Sampai di masa perkali jalan. Saya akan mencari rumah orang kaya di masa berada. Saya akan berjalan. Pasti nggak salah, ini rumah orang kaya. Saya bahkan turutin apa tadi kata Eyang. Di mana ada rumah orang kaya, saya bakalan nunduk. Berhasil hari ini. bakal pergi menjadi orang kaya. Tak peduli saya jadi bojang apapun, yang penting saya jadi orang kaya. Saya menjadi orang kaya, mendapatkan uang, mendapatkan emas. Saya jadi orang kaya, banyak uang. Banyak uang, jadi orang kaya saya. Senang sekali. Saya bakal balas mulut ocehan mertua saya. Saya bakalan beli mulut mertua saya. Saya dapat uang banyak. Terima kasih Eyang. Ilmu kapan menjadi orang kaya. Assalamualaikum. Namanya orang kaya. Di mana rumah orang kaya pasti itulah rumah saya. Padahal mah bukan rumah saya. Ya, saya balik. Saya tunjukin kepada mertua saya. Saya bakalan tunjukin orang duit saya. Kenapa? Entengnya PA berantem kalah mulu. Aduh, duit hilang ini. Sekoper. Duit hilang. Perhiasan tuh. Iya, emang taruh di mana? Taruh di koper. Taruh di koper. Lu ngeliat ada orang nggak masuk? Kagak. Iya. Gimana Gi? Gi. Tuh. Gimana ini duit hilang? Coba, gua periksa dulu. Coba, Teng. Ibu naruhnya di mana? Atau taruh di bagasi, di koper. Di berangas kayak kali berangas. Berangas. Itu yang buat taruh duit. Berangkas. Iya gitu maksud saya. Aduh, Gigi. Ada Teng. Ada nggak tuh Teng? Nggak ada Nyonya. Lah, kemana ini duit? Ini begini Nyonya. Aduh. Tuh dia nungging di situ. Ih, gua mau nggak mau megangin lah. Nah. Ih, pen gigi-gigi melulu. Tahu. Jangan ini punya orang. Ih. Atuh ini emas semua, cincin apa gelang pada ditaruh di sana semua. Iya ya. Bukannya periksa lu mah. Terus gimana ini gigi gimana? Nah, ini begininya. Jangan-jangan ini ada pesugihan ini. Nah, lagi musim nih. Pesugihan apa tuh? Soalnya kalau orang karong itu pasti ada jejaknya. Betul. Ini saya periksa nggak ada jejaknya nya. Bersih. Terus kemasukannya ada acong gitu? Nggak tahu, saya pesugihan. Apa jin? Apa tuyul? Apa setan tongkar? Saya nggak tahu. Itu dia. Ah? Terus gimana di centeng? Ya saya juga nggak tahu ini. Coba kita cari dukun yuk. Cari dukun. Iya kali aja ntar dukun bisa ngelihat ini di bak. Coba. Kita cari dukun. Ya. Cari orang pinter gitu. Iya cari orang pinter kali iya, aja iya. Dia ngelihat di bak kan kayak orang-orang di Terawang. Di Terawang gitu. Ayo cobanya. Ayo kita cari ke dukun dulu ya. Ayo. Mak, aduh mak, perut saya mules amat ini mak. Kenapa lu, Nong? Mak, ini pules mak perut saya mak. Kan lu baru 5 bulan. Nggak tahu mak, mules Ya Allah, keluar darah. Mak, sakit mak. Lu baru 5 bulan. Udah ini ke puskesmas yuk. Iya mak. Mak, rumah sakit mak. Kenapa sakitnya? Gue jadi orang kaya. Nggak sia-sia. Tidur di kota sampai-sampai udah di Gunung Gede. Di mana Gunung Gede? Di saya tidur di pohon. Iya, gue tahu. Saya tidur di pohon gede. Akhirnya ada seseorang nggak berwujud. Alhamdulillah saya dapat kain kapan sehingga saya mendapatkan uang. Assalamualaikum. Waduh, betel gua benerin dulu betel gua. Waalaikumsalam. Biar. Waalaikumsalam. Pelan-pelan dong. Mak. Anak kita udah nggak ada, Mak. Lu sampai keguguran begini emang lu kepleset di mana? Enggak, Mak. Tiba-tiba sakit, Mak, perut saya, Mak. Lu kali makan sambel kebanyakan. Iya, Mak. Baru-baru makan sambel, Mak, makan nasi. Ini enggak, bini Mak. puting boleh gue naikin. Aduh, 3 rit ini mau gua. Banyak duit gua. Ini kayaknya bau mantu ini. Kayaknya bau Bang Pi. Bau sangit. Assalamualaikum. Waalaikum mantu. Elah. Bang. Mak. Aduh, saya pulang. Lu mantu. Iya. Cium tangan, Mak. Kok ilah cium tangan? Lu mantu masa? Iya. Nyelongcong amat lu. Bang. Pulang, Abang. Abang udah pulang. Abang bawa apaan, Bang? Nih. Lu apa itu, mengetahui Bang, di koper, Bang? Anak kampung mengetahui ini apaan. Emang itu karung dari mana lu? Ya karung. Ini kalau orang kata Jakarta mah ini koper. Yang orang pergi ke bandara, ke airport. Nih, isinya duit, Mak. Itu isinya duit? Ini ntar balai dupak-dupakin, Mak. Kita cor. Emang mau balai didupak-dupakin? Mau dijadiin apa, Bang, balai, Bang? Ini genteng-genteng. Apa ini genteng? Rubah besok, Mak. Nih ubin, ya gila. Pakai granit besok. Jadi ya. lu yang mau belanjain? Tenang nih, mantu. Nih. Lu kayaknya rumahnya senang amat, mantu. Lihat nih, nang nih, abang Bang, bawa apa nih? Abang bawa apa sih, Bang? Udah lu lihat di dalam. Lihat. Iya. Apa sih, Bang, isinya, Bang? Lihat. Itu rumahnya laki lu girang amat, pulang usaha sukses amat itu dia. Ma, rumahnya mukanya cerah amat, Ma. Orang banyak tuh, lu duit, ceritain tuh butingan bisa. Lu. Bang. Hah? Saya keguguran, Bang. Anak itu udah nggak ada. Hah? Anak itu udah nggak ada, Bang. Keguguran? Ini, Bang. Bang. Anak itu udah nggak ada, Bang. Bang. Saya masih bunting muda, Bang. Keguguran, Bang. Ibadah. Saya tadi putus tadinya. Kita kehilangan anak kita bang. Diam-diam sabar dulu. Kalau jodoh masa Kita jadi orang tua bang. Biru-biru bukan kain. Kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Bang, kita udah gagal jadi orang tua bang. Neng. Iya bang. Yang udah tiada ya sudah. Ntar kita bikin lagi bang ya. Ntar kita bikin lagi. Nih, abang udah. Ini abang apaan? Lihat dulu. Lihat bang. Lihat dulu. Ini mana digembok ininya. Tuh. Awas jangan sampai malu lihat. Malu makan tahu sendiri emaknya mata duitan. Umpet-umpetan gitu bang. Iya, endut-endutan di mah matanya. Mana dari penetinya ini bang? Ya, Rapi emang amat bang. Itu emang abang ngiket pakai peneti. Tadi nemu. Susah amat ini bang, ada BH-nya kali. Ya, jangan disebut. Iya BH emang koper biduan segala BH ada lagi. Bang. Hah? Ini isinya duit bang. Duit ilah emang kata lu dan kangkung. Abang dari mana bang dapat duit sebanyak ini bang? Udah intinya mah abang udah usaha, udah dapat penghasilan, dapat duit banyak. Penabang belum lama bang perginya, kenapa cepet bang dapat duit segini? Ya ilah namanya abang usaha. Manto, itu gua ngintek lu bawa apaan itu? Kayaknya dalamnya ada merah-merahannya itu Manto. Ini tadi kan sebelum saya pergi, bini saya ngomong, bang, ntar kalau pulang beliin saya pecak bandeng. Dibeliin sama lu? Dibeliin sama ini abang. Saya beliin pecak bandeng. Oh ya. Itu isinya pecak bandeng. Mana irisnya gede-gede lagi bawangnya. Nih ntar, ya. Iya. Apa bang? Pokoknya nih sini, bilangin. Iya bang, apa bang? Malu jangan sampai tahu kalau ini isinya duit semua. Duit, emang kenapa kalau tahu bang? Ya pokoknya malu memang gak usah tahu duit dari mana apa dari mana, intinya mau abang pulang bawa duit. Ya. Iya bang, udah saya nurut aja lah apa kata abang mah. Iya, udah taruh entar malu ngeliat. Umpetin bang di bawah iya. gerobok. Cuman begini iya, Neng, bang. Abang mau keluar lagi. Ya abang mau kemana lagi? Abang mau mencari duit lagi. Bang, enak di sono mencari duitnya gampang. Abang baru pulang bang, Neng kangen. Ya udah ntar abang beli irek 3 biji ntar. Ya, buat apa itu bang? Ya ini kan namanya malam Jumat. Ya, sebenarnya abang kagak mau pergi ini. Ya, pokoknya abang mau cari duit. Lu diem-diem di rumah emak. Iya bang. Pokoknya ayam yang di dalam tuh lu kandangin. Ya. Udah bang, udah rapi bang. Iya. Itu pokoknya lu taruh di dalam kasur. Jangan sampai tahu emak. Jangan tahu emak. Ya. Kita umpetin di bawah orang ya. Mantu. Saya mau keluar lagi. Lu lagi damai apa sama anak gua lu? Agak itu kata saya mantap makan pecak. Bang, gak tega mama. Udah ntar man, pokoknya lu bilangin emak di dalam ntar. Ya udah bang. Ya Maya. Ya udah, lu mau kemana lagi? Abang mau pergi lagi ma. Saya mau usaha lagi. Lu mau usaha? No teman saya si Paul, si Pancet pada nungguin di depan. Oh dia mau ngajak lu? Mau ngajak kerja. Mendingan dah lu kalau emang udah ada kerjaan mah. Iya, biar lu bener. Kerja cuman nggak sampai setengah jam udah 50 juta. Ya Maya. Ya udah sono lah. Jagain nih anak bini saya. Iya. Iya bang. Itu sebenarnya mah bini lu lagi galau itu. Ya galau, udah bang, udah jangan dipikirin yang namanya udah tiada mau diapain. Itu namanya kehilangan anak bang, gimana nggak mau galau? Ya walaupun anak kita bikin lagi, yang penting mah abang bawa pulang bawa duit gitu. Biar malu girang, tau sendiri malu mau kalau gua iya, nggak bawa duit. Ya. Ya udah bang, hati-hati bang. Ya, ayo. Ini rumahnya si mantu, mukanya cerah jasa. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nong, emang itu apaan? Nggak dikasih tahu sama abang, nggak boleh katanya. Coba sini, emak pengen ngeliat. Mak, ntar abang marah, mak. Rumahnya kayaknya gue dari tadi ngeliatin dari jauh. Itu. Mak, jangan dibuka, mak, ntar abang marah, bang. Coba gue pengen tahu. Ntar kalau kita domelin, mak. Astagfirullahaladzim. Kenapa, mak? Mak kaget. Itu duit banyak amat. Iya, mak, kita juga nggak ngerti itu duit dari mana. Jangan-jangan laki lu ngerampok, bang, kali, mak. Nggak mungkin, mak, abang begitu, mak. Oh, jangan-jangan laki lu ngebegal. Di, pan serem, mak, abang ngebegal. Pan abang jalan kaki. Lah iya ya, kalau emang dia Di, nge-WA Mak. pulang bawa mobil dia. Atuh iya mak. Di. Jangan-jangan nih masang buntut ini laki lo. Buntut apa mak? Keluar apa malam ini? Au. Kodok. Tapi kayaknya gue curiga no mantu gue. Biasanya kagak seseredetan, ini mah kayaknya ada di kepang-kepang pundaknya itu. Iya mak gitu juga kaget ngeliat abang kenapa Apa ya? mungkin dia abis manggul kali ya? Manggul di mana mak? Ya itu dia nyelepang apaan sih itu di pundaknya? Mama curiga Iya itu. nggak ngerti saya juga mak, abang begitu Mungkin kenapa dia ya? punya kerjaan baru. Ya kalau punya kerjaan baru ya alhamdulillah mak. Abang udah sukses kali. Ya udahlah, kalau emang dia punya usaha enak mah udah tuh lo benahin duitnya. Ya udah mak kita benahin mak ya. Ya. Ya udah. Datang hari ini bersambut hati dengan gembira. Walaupun lama aku menanti. Gi, Gigi, ini kita udah sampai nih. Emang namanya Mbah apa deh, Mbah apa? Kayaknya Mbak Krisna kayaknya. Ya, sini, sini. Sini. Iya dulu. Ya ampun. Iya rumah Ini Mbah nih, ya. rumah orang pinter. Oh ini, Iya. ini Mbak Karisma ya. Aduh, Pinter batuk. dia mah ngitung 2 tambah 2 4. Oh. Iya. Duduk, duduk. Batuk. Batuk. Assalamualaikum. Serem amat. Mbah. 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 Lah budak kali si Mbah. Mbah. Batuk. Sariawan kali mah. Baik. Permisi Mbah. Baik. Ada apa? Batuk. Orang minum bodrek tak apa ini Mbah. Minum daun saga Mbah. Kalau datang ke rumah Mbah kudu serius. Jangan tertawa saja. Iya Mbah. Batuk. Mbah. Baik. Permisi sebelumnya. Ada apa? Ini saya mau nanya ke Oh, gua udah tahu. Aduh kaki gua gatel ini. Sialan. Jangan ketawa aja. Nggak sopan. Ini saya rasa Mbah mudanya pelawak nih. Nggak sopan. Bisa lucu nih Mbah. Jangan pada tertawa aja. Nggak sopan. Aduh. Dipun kangkungan. Ini Mbah ngomong-ngomong. Baik. Ngintip palanya doang kayak kuya. Ada apa? Ini Mbak. Mbah sudah tahu tujuan kamu. Jangan tertawa saja. Iya, Mbah. Ini dukun budek Mbah kayaknya ini. Mbah rambutnya kayak anak punk, Mbah. Mbah anak reggae ya? Tak gendong kemana-mana. Oh itu mah Mbah Surip. Mau kemana di panggung semua? Ini bau-baunya kalian di rumahnya. Iya, Mbah. Didatengin pesugihan. Tuh, kan. Jangan kaget. Kok Mbah tahu? Kok Mbah tahu? Sudah tahu. Kalau gua nggak tahu, gua nggak jadi dukun. Tolol. Oh, iya. Jadi pimpinan, Mbak ya. Jadi kamu kesini minta air? Iya Mbak, saya mau minta air Mbak. Kalau mau minta air mano ke Bang Yamin aja. Iya, itu mau uyut. Iya, majikan saya perhiasannya begini. Pada hilang Mbak. Kalau pengen tidak hilang lagi. Iya Mbak. Juragan kamu kencing jangan cebok. Iya, ati itu mah gatel Mbak. Biar budukan. Mbak kebanyakan makan kacang tanah nih ini. Ya udah, Mbak kasih air. Mbak. Iya. Selain minta air, saya boleh tanya nggak? Iya. Pakong keluar bapak, Mbak. Hey, gua bukan taipa. Iya. Soalnya kemarin masang kebo keluarga aja saya. Nih gua kasih air. Air gua beda. Di sini mah airnya dingin. Ini teh solop, Mbak. Hey. Beda. Oh, beda. Emang bekas gua minum. Mbak, lagi teh solop kali. Ini udah air. Itu kepretin aja di depan rumah. Ini air dikepretin depan rumah, Mbak. Insya Allah. Oh, nggak bakal ada yang masuk lagi? Insya Allah. Nggak bakal kehilangan lagi? Bang Mingguan MBM datang. Ih, itu mah yayasan itu. Itu mah mekar, Mbak. Ya udah jangan lama-lama di rumah, Mbak. Mbak, sebelumnya saya terima kasih ya, Mbak. Iya, udah Mbak mules main berak. Ih. Mbak, ini uang minyaknya, Mbak. Udah. Oh. Udah. Ikhlas. Ayo bawa airnya. Bawa. Kata saya juga apanya? Iya. Pesugihan tuh. Pesugihan tuh kayaknya tuh. Ayo. Kita ke rumah dah, ituin airnya. Wah. Baru keluar hasil udah banyak. Emang gak sia-sia. Tidur di bawah pohon. Emang itu mujarab. Ah, saya perlahan-lahan saya berjalan. Saya anterin duit ke keluarga saya. Aduh sayang, Sayang, layang-layang terbang melayang. Pasti istri saya gembira. Saya membawa uang banyak. Kalau yang mau dikongsi, yang mau dikongsi, jiwa manis tinggal bergoyang. Aduh, siapa bilang sayang? Siapa bilang tidak disayang? Kalau siang dan malam, Rupa-rupanya perjalanan saya masih jauh menuju ke rumah tangga saya. Ah, ini hari perlahan saya pulang. Semoga istri saya senang saya membawa uang banyak. Dari mana mau kemana saudara? Abang nanya saya? Iya, udah jelas. Saya mau pulang, Bang. Mau pulang? Iya. Itu yang digendol-gendol itu apa itu? Ini pesanan mertua saya. Tadi dia mesen beli kancut. Emang mau abang kancut ini? Boleh gua lihat. Waduh, jangan kancut. Ntar orang apa mertua saya tahu. Coba gua lihat dulu. Jangan. Enak aja. Lu pengen tahu ini isinya apaan? Uang banyak. Emang itu yang gua cari-cari. Maksud lu? Hah? Setiap orang lewat kemarin harus bayar pajak. Iya. Udah pasti bakal gua rampas uangnya. Waduh, nggak bisa. Lu kalau pengen uang ini, pengen dapat uang banyak, lu pergi no ke pohon gede. Pasti. Ih, gua mah biar kata bandel-bandel juga nggak mau begituan. Bukan begitu, Bang. Lu kalau enak ngerampok halal, ye ngerampok halal, tolol. Jadi lu keras. Lah tetep gua nggak bakalan kasih. Soalnya wes. Lu kenapa kabur? Joni, itu tadi siapa? Yang ada kuncupnya. Ye, salah lihat gua kan tadi berantem sama gua. Vitamin cabang olahraga. Cet, cabang baik, PA. Ini kita mau ngerampok. Orang berempat. Nggak ada yang berkuncup. Nggak ada yang pakai baju putih juga. Kenapa ada yang berkuncup? Mana pulang jauh, rem jadah. Cerita begini. Terus bagaimana ini? Lu jangan bawa setan lu. Ye, bawa setan gimana gua tadi? Bukan orang sembarangan nih anak ini. Sembarangan gimana? Tapi manusia. Manusia. Coba lihat kakinya 6 apa 7 itu. Punya gua dibejek-bejek. Sama gua juga manusia. Iya, manusia. Dipegangnya lembek. Lembek. Dilepas keras. Coba lu ambil aja duitnya. Ye. Coba, ayo. Lu hadapin coba. Joni takutnya matanya juling. Lu jangan curang. Curang gimana? Lu kabur kemana? Ya tadi kan gua muter berantem sama temen lu tadi. Iya, pakai baju hitam semua. Baju hitam semua. Ya kalau gitu gua minta duit lu. Lah, ntar dulu masalah duit gua lu ambil mah. Langkain dulu mayat gua. Jadi lu berkeras? Tetep gua berkeras. Waduh. Waduh, panas dingin gua. Woi. Waduh. Ih. Woi. Pada kemana lu? Lu kemana kunyuk? Gua dari tadi di sini. Oh, udah jauh. Kenapa? Berubah mulu. Manusia. Manusia. Ini anak turun anak setan anak ini. Ye, anak setan. Tuh, tangan gua asli tuh, sama kayak lu juga. Iya, lu manusia. Iya, terus? Kenapa tadi berubah jadi kuncup? Ya, dari tadi gua di sini, gua kan tadi berantem sama temen lu. Ini anak punya ilmu turunan setan ya anak ini. Coba gua pegang lagi dah, penasaran gua. Sama bang, sama kan? Iya John, manusia John. Tadi ngelompat-lompat apa ya? Setan. Setan. Lu kalau mendapatkan duit gua, lu kalahin gua, baru lu ambil. Waduh. Bagaimana? Bagaimana John? Sumpama kalau gua kalah sama lo, nih duit lu ambil. Sebenarnya gua kagak takut sama bangusan lu. Terus? Cuman gua katar-katir sama yang kucuk. Kucuk. Tak dulu. No, apa no? Yeah. Pan kabur. Dia pada kabur. Atau gua mah pada berani kali. Ini serem amat ini orang. Ini orang bang. Ini orang. Piaraan itu. Mana? Apanya? Hah? Tuhnya. Apaan? Itu kan bukan tas nyonya itu. Hah? Pak Centeng, itu apa? Centeng, itu tas saya. Ini kayaknya. Terus itu ada bungkusan Pak Icong. Bukan, tadi kain saya jatuh. Kain habis sholat tadi saya. Bang. Ya. Itu tas siapa bang? Ini. Iya. Ini tas saya. Tas abang? Saya tadi dari pasar beli kacang, beli limo, sama bonteng, sama labu. Ini mertua saya nyuruh. Itu bener kan ya? Gak mungkin. Tas nyonya. Tas saya cuma iya. Saya doang yang punya. Bener. Hah? Enggak ada yang punya, cuma saya doang yang punya. Bu, yang namanya tas mah Indonesia produknya bukannya satu doang. Betul. Saya boleh bikin sendiri langsung dari pabriknya. Saya kan orang kaya. Apa saya beli di Cengkareng kemarin di pasar kaget. Bang, itu boleh saya periksa bang, tasnya? Wah, jangan. Periksa Centeng. Kan nggak boleh. Coba itu kan punya saya itu. Bukannya apa, nanti kalau diperiksa takutnya nyomot. Wah, saya orang baik-baik, Bang. Enggak, masalah cabai mahal hari ini, entar ngandutin. Itu boleh nggak saya periksa? Jangan. Iya. Kita periksa dulu. Majikan saya ini. Ya, namanya berbentuk tas mah pasti sama aja semua juga. Nyonya saya dong yang punya, coba. Coba isinya apa aja. Ujinya sama saya tuh. Wah! Centeng, itu duit saya itu Centeng. Nah, itu apa tuh? Tuh, kan? Tuh Centeng. Bukan apa-apa ini mah kain saya habis sholat di musola. Kain apa? Ih, ini kain Pak Icong. Tuh, kan ada darahnya. Aduh. Kagak, tadi saya nemu di Ponambon ini saya ambil. Nemu di mana orang begini kagak ada yang jual? Ini baru ini. Mana baru? Masa banyak darahnya begini? Aduh. Tuh, bau kan? Bau kan. Mana ini? Bang. Jadi begini ceritanya. Coba gimana ceritanya? Sebenarnya mas saya orang susah. Terus? Berhubung saya punya mertua kepengen saya jadi orang kaya. Asal saya pulang saya diomelin sama mertua saya harus pulang bawa duit, sedangkan saya pulang nggak bawa duit. Saya disiksa sama mertua saya, sakit hati saya terhadap mertua saya. Saya nggak mau saya. Saya turun ke Kayu Gede. Saya minta sama yang punya tempat. Saya diberi inilah, ya itulah hasil saya mendapatkan uang banyak. Tapi nggak boleh kayak gitu caranya. Kalau mau kaya itu namanya musrik. Ya bawa bagaimana, yang penting mas saya pengen jadi orang kaya, mau hasil dari apa kek. Jadi benernya dia nih pesugihan. Iya. Yang ngeresahin warga. Oh. Ini bukannya pocong ini Bukan berarti. pocong dia ini ngambilin duit orang. Iya, itu pocong dijadian ya. Ya bang, saya mohon maaf. Emang kedatangan saya, hadirnya saya membuat resah para masyarakat. Saya juga mohon maaf kepada warga. Apabila di mana-mana ada rasa terketuk-ketuk pintu, itulah saya. Gara-gara lu gua hampir dipecat sama majikan gua. Iya. Anak gua takut. Iya. Kirain saya mah centeng saya yang ngambil. Saya. Duduk. Bapaknya ambil, bapaknya. Panjangin. Tuh apakah coba di dalam tuh ada nggak tuh apakah tuh? Coba tuh bajunya coba buka, di dalamnya ada kayaknya tuh. Jangan gitu, jangan gitu. Nih sekarang begini aja Bu, Pak, Bang. Apa? Kalau ada sumur di ladang, boleh kita bernumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, siapa tahu nanti tahun depan kita bakal berjumpa lagi. Demikian tadi kisah dari cerita dari Pohon Gede. Semoga penonton selamat, tuan rumah selamat, dan kru Sapu Jaya selamat. Demikian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.